أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. بنية القبول وتمام كل سلام مأمول إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، ثم إلى روح جميع أهل بيت الكرام، الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين إلى يوم الدين، خصوصا إلى روح سيدنا حسن البصري وسيدنا جنيد البغدادي وسيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدي الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني وخليفته مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري وشيخنا ومربي أرواحنا ومرشدنا الشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري وأصولهم وفروعهم، ثم إلى روح جميع مشايخنا ومعلمينا وآبائنا وأمهاتنا وقراباتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين. ثم إلى روح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله الكريم يتغشانا ويتغشاهم بالرحمة والمغفرة. وعلى كل نية صالحة إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. وهذا كما أن سلمان لما شتم قال إن خفت موازيني فأنا شر مما تقول، وإن ثقلت موازيني لم يضرني ما تقول. فقد كان همه مصروفا إلى الآخرة، ولم يتأثر قلبه بالشتم. وكذلك شتم الربيع ابن خثيم فقال: يا هذا قد سمع الله كلامك، وإن دون الجنة عقبة. إن قطعتها لم يضرني ما تقول، وإن لم أقطعها فأنا شر مما تقول. وهذا كما أن سلمان, dan ini sebagaimana adalah Salman. Nah, Salman di sini tentunya adalah Al-Farisi, sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. لما شتم, ketika beliau dicaci maki urang. Nah, jadi kaya inilah lah kalakuan daripada atau hal ihwal urang-urang nang mulia. Nah, itu ada bahadapan lawan urang-urang jahil. Nah, nang urang jahil ini kadang-kadang marasa lebih baik, lebih mulia, lalu mencaci maki lawan urang nang sebenarnya sangat tinggi derajatnya di sisi Allah. Nah, makanya tadi di sini, ya, jangan dilawan. Jadi sampai kepada Salman Al-Farisi ini pernah dicaci maki urang, tentunya ngarannya urang jahil. Nah, kaya apa tanggapan sidin? وهذا, demikianlah, dan ini, كما أن سلمان, sebagaimana adalah Salman, لما شتم, ketika beliau dicaci maki, قال. Nah, ini beliau menanggapinya kaya ini, berkata kepada orang yang mencaci maki beliau. Ujar sidin, إن خفت موازيني, maka apabila ringan timbangan kebaikanku. Jadi nang خفت موازينه فهو في فأمه هاوية, ada itu di dalam Al-Quran. Apabila ringan timbangan kebaikanku, فأنا شر مما تقول, maka aku sebenarnya lebih jahat daripada apa yang engkau katakan. Karena siapa nang ringan timbangan kebaikannya, maka masuk neraka. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هيه نار حامية. Urang nang ringan timbangan kebaikannya, maka akan masuk ke dalam neraka yang menyala-nyala. Jadi disambati urang nang kada baik tadi, ujar sidin, aku nih amunnya masuk neraka, timbangan kebaikanku kaina labih sadikit daripada kajahatan. Aku tuh sebenarnya jauh lebih jahat daripada nang ikam ucapkan. Jadi aku kada sarik. Ya, artinya ikam tuh masih tapatut aja lagi menyambati aku sekadar kaya itu, walaupun kita kada tahu kaya apa dan memang kada pantas lah. Kada pantas kita untuk mendangarakan dan kada perlu untuk mengetahui kaya apa caci urang, caci maki urang terhadap sahabat-sahabat Nabi. Tatapi ujar sidin kabalikannya, nah, wa in saqulat mawazini, apabila berat timbangan kabaikanku, nah, berarti masuk surga nih. Lam yadurrani ma taqul, tiada memudaratkan, tiada membahayakan akan aku apapun yang engkau katakan itu. Ikam sambati macam-macam, ternyata aku pahala lebih banyak daripada dosa, aku masuk surga, kada papa, sadikit kada mengganggu kata-kata ikam. Nah, itulah maksudnya sidin kada melawani. Nah, tetapi di sini nang jadi permasalahannya tuh, kanapa maka sidin kada malawani, kanapa maka sidin kada marah, kanapa maka sidin kada tersulut emosinya, nah, kada emosi menghadapi urang nang mencaci maki sidin. Nah, faqad kana hammuhu masrufan ilal akhirati. Nah, ini alasannya karena keinginan sidin, cita-cita sidin, perhatian penuh sidin, masrufan itu terarah ilal akhirati, kepada akhirat. Nah, jadi urang nang pikirannya pada saat itu tuh lagi terarah ke urusan akhirat, aku nih kaina cagar mati, kaina cagar dikumpulkan di padang mahsyar, cagar menerima catatan, kaya apakah kaina timbanganku, boleh jadi aku lebih berat timbangan kejahatan, maka masuk neraka, naudzubillah. Tetapi boleh jadi kaina lebih berat timbangan kebaikan, maka aku akan masuk surga, dan ini nang diharapkan. Ka situ lagi pikiran, ka situ lagi perhatian. Makanya ketika ada orang mencaci maki, maka kada tapangaruh, kada marah. Langsung haja dikaitakan sidin dengan nang sedang dipikirakan sidin. Jadi napa tadi ujar sidin, ikam nih menyambati aku kaya itu, seandainya aku nih kaina timbangan kejahatan lebih berat daripada kebaikan, aku masuk neraka, itu jauh lebih berat daripada nang ikam sambati. Ikam sakadar menyambati aku kaya ini, kaya ini, kaya ini, itu kada papa haja. Tetapi kebalikannya, kalau kaina ternyata timbangan kebaikanku lebih berat, aku masuk surga, itu pandiran ikam tu kada mamudaratakan, kada mempengaruhi, kada menyakiti. Apa ngarannya, ya? Kada memberatkan lawan aku. Falam yata'assar qalbuhu bisyatmi, maka tiada terpengaruh hatinya dengan caci maki itu. Jadi ini Imam Ghazali sebenarnya ini membicarakan tentang marah. Apa penyebab urang kawa manahan marah? Di antaranya jar sidin, cuma ini kasus nang jarang-jarang terjadi. Jadi salah satunya itu ketika napa? Ketika perhatian kita itu disita oleh perkara nang lebih penting. Sehingga kita kada peduli dengan sesuatu nang seharusnya menimbulkan marah. Wa kadzalika, demikian juga, syutima Ar-Rabi'u ibnu Khusaimin. Dicaci maki orang. Nah, ini kalau nang tadi itu adalah seorang sahabat lah, Sayyidina Salman Al-Farisi. Ini nang kadua ini contoh daripada tabi'in, Ar-Rabi' ibnu Khusaimin. Beliau pun kaitu jua dicaci maki urang, disambati urang macam-macam. Nah, kaya apa kata-kata sidin? Makanya syatam ini bahadapan nih lah. Faqala ya hadza. Nah, ujar sidin kaitu nih lawan urang nang mencaci maki sidin, wahai urang ini, qad sami'allahu kalamaka. Ini nang pertama-tama dikomentari sidin tuh, sasahutan sidin, qad sami'allahu kalamaka. Sungguh mendengar oleh Allah akan perkataan engkau. Itu nang inya nang kita ucapkan itu adalah napa nang ada di dalam hati kita. Jadi ketika terjadi satu peristiwa seperti tadi dicaci maki urang, itu manyahutnya tuh napa nang menguasai hati kita, itulah nang kita ucapkan. Nah, ini tanda bahwa urang ini selalu ingat lawan Allah, bahwa setiap kita bapandir itu didangar Allah. Nah, setiap kita berbuat dilihat Allah. An apa haja nang kita kerjakan dikatahui oleh Allah. An katika ini nang memenuhi hati kita, maka ada urang menyambati sidin, itu nang pertama diingatan, ingatakan lah pandir kita ini didangar Allah dan akan kita pertanggungjawabkan kena di akhirat. An jadi hati-hati bapandir itu nang pertama dahulu tah. An jadi ini bukan sekadar aku kesal, aku muar, aku sarik, lalu aku bemamai supaya melampiaskan kemarahan. Bukan sekadar itu. Ini apakah pantas diucapkan? An apakah bulih haja diucapkan? Apakah Allah katuju mandangar kita maucapkan ini? Amunnya kada, an ditahanlah karena berat kena tanggung jawabnya di akhirat. An ma yalfizu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Tidak ada satu kata nang keluar dari mulut kita kecuali ada Raqib dan Atid mencatat. Dan akan dipertanggungjawabkan. Bisa haja gara-gara satu kata aja tuh nang dimurkai Allah, diponis Allah, dihukum Allah dengan satu kata itu, belum lagi dosa-dosa nang lain, satu kata itu aja sudah sab'ina kharifan. Yahwi fi jahannama sab'ina kharifan. Bisa masuk di dalam neraka jahanam 70 tahun. Kan belum kena nang lain, berapa totalnya masuk di dalam neraka jahanam gara-gara perkataan. Nah, jadi hati-hati bapandir kaytu sidin kada, jadi sidin kada menanggapi aku kada bujur nang ikam sambati ini pina kada, ingatakanlah ja sidin bila kita bapandir Allah mandangar. Nah, dan akan kita tentunya kena bukan sekadar mandangar tetapi wa yujazih, Allah akan membalas. Amunnya baik dibalas Allah dengan pahala. Amunnya kada baik akan dibalas dengan siksa. Jadi itu nang pertama diingatakan sidin, ya hadza qad sami'allahu kalamaka. Wa inna dunal jannati, dan sesungguhnya sebelum surga. Jadi kita nih handak ke surga. Nah, dari tempat kita sampai menuju surga itu ada aqabatan. Di sini aqabatan aja, cuma mungkin ada di antara kitab itu aqabatan kaudan atau kaudah. Kalau ke aqabah itu artinya jalan lah, jalan halus. Amunnya bertambah kaudan artinya jalan halus nang menanjak. Jalan halus nang sulit. Sebelum ke surga kita harus melewati jalan nang sulit. Jalan nang ngalih. Itu perumpamaan banar aja tuh model kaya istana andaknya di pucuk gunung. Untuk ke situ kada gagampangan, berapa banyak orang nang tergelincir, nang tagugur, di kiri kanannya jurang-jurang, binatang buas dan sebagainya. Nah, ka surga tuh kaya itu jar sidin, ngalih, ka surga tuh ngalih. Itu sidin maingatakan. Lalu in qata'tuha, maka apabila aku kaina kawa mamutus rintangan-rintangan itu, maksudnya kawa melewati. Nah, jadi maksudnya apa? Nah, sebelum sampai ke surga kita harus melewati dulu pertama Mungkar Nakir di dalam kubur. Ya kalu lah, kaina imbah itu akan di padang mahsyar, akan menerima catatan, akan ditimbang, akan ditanya dan seterusnya, akan menyeberang titian Siratal Mustaqim. Nah, itu arti aqabah kaud tadi tuh. Jalan sulit. Nah, ujar sidin, ingatakanlah kita nih akan menghadapi jalan sulit untuk menuju surga. Di antara, di dalam perjalanan itu nah, nang sampai ke tujuan lawan nang kada sampai itu 1 berbanding 999. Nah, di dalam hadis itu disebutkan. Jadi artinya persentase manusia saduniaan pang tapinya tuh, termasuk Ya'juj wa Ma'juj, termasuk segala umat-umat nang ada nah. Dari 1000 itu saikung sampai, 999 gagal. Nah, jadi kada gagampangan kaytu. Nah, kita ini apakah termasuk di antara satu nang 1000 itu atau di antara 999? Jadi ujar sidin, wa in qata'tuha, kalau aku nih berhasil melewati, termasuk daripada satu nang di dalam 1000 tadi, lam yadurrani ma taqul. Tiada memudaratkan aku apa yang engkau katakan. Caci maki ikam tu kadada pengaruhnya bagi aku, asal aku kawa selamat. Wa illam aqta'ha, tetapi kalau aku kada kawa melewati, aku termasuk nang gugur, naudzubillah. Wa ana syarrun mimma taqul, aku lebih jahat daripada yang engkau katakan. Nah, jadi kada apa-apa jua. Jadi baik nang aku ka surga, aku kada sarik lawan ikam, aku ka neraka pun kada sarik jua. Kaya itu kasimpulannya tuh. Ini urang nang sedang mamikirakan akhirat. Jadi intisarinya tuh sama aja lawan nang pertama, lawan kisah Sayyidina Salman Al-Farisi tadi. Nah, cuma kalau Sayyidina Salman Al-Farisi itu terkhusus perhatian sidin kepada timbangan. Adapun nang ini perhatiannya kepada keseluruhan, sepanjang jalan tuh macam-macam. Karena timbangan itu manantuakan, manarima catatan itu manantuakan, bajalan di atas titian manantuakan. Bahkan manjawab pertanyaan Mungkar Nakir manantuakan. Artinya manantuakan apakah kubur kita akan jadi kebun surga atau jadi lubang neraka, itu tergantung kemampuan kita manjawab Mungkar Nakir. Dan bahkan ketika berhadapan lawan Izrail itu, bahagian akhirat nang pamulaan itu pun manantuakan. Artinya kalau waktu dicabut dalam keadaan kawa membaca la ilaha illallah, maka itu satu keberuntungan. Tetapi apabila kada kawa, itulah nang disebut dengan su'ul khatimah. Wasabba rajulun Aba Bakrin radhiyallahu anhu, dan telah mencaci maki jua, jadi kurang labih ja syatama, syatama lawan sabba. Nah, sabba itu mencaci maki jua sama. Rajulun, seorang laki-laki, Aba Bakrin, akan Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Nah, jadi sama nih lah sampai. Jadi jangankan nang kaya sahabat tabi'in, Rasulullah aja dicaci maki urang. Nah, jadi kalau kita melihat sampai wahini ada para ulama, para habaib, banyak nang mahujat, banyak nang mancaci maki, kada perlu bingung. Nah, kaya itu aja, kada perlu bingung. Sabaharian sudah mulai datu-datunya sudah kaya itu. Nah, kalau para ulama ya urang nang mulai nang diwarisnya, yaitu para nabi-nabi sudah kaya itu. Cuma kaina nang parlu kita ingatakan tuh, kira-kira aja tuh siapa kaina nang labih mulia di sisi Allah, nang mancaci maki kah, nang dicaci maki kah? Nah, itu aja lagi tuh nang ditunggu kaina di akhirat lah kalihatannya. Nang kita khawatirkan di sini jangan sampai kita tamasuk nang katuju mancaci maki, ternyata urang nang kita caci maki jauh lebih mulia daripada kita. Kaya apa kaina supannya kita di akhirat. Wasabba rajulun Aba Bakrin radhiyallahu an, dan mencaci maki oleh seorang laki-laki akan Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an. Faqala, nah ini kata-katanya Sayyidina Abu Bakar Siddiq pulang nih. Ma satarallahu anka aktsaru. Apa-apa yang ditutup oleh Allah daripada engkau, aktsaru, itu lebih banyak. Ma mubtada, aktsaru khabar mubtada. Faka'annahu, maka seakan-akan, kana masyghulan bin nazari. Nah, jadi kanapa maka nang komentarnya malah nang kaya ini lain pulang pada nang di atas. Itu seakan-akan ini dipaham oleh Imam Ghazali nih, maka sidin baucap nang kaya itu. Seakan-akan bahwa dia kana masyghulan adalah sedang sibuk nih, kisah Sayyidina Abu Bakar nih, hati sidin tuh, bin nazari, dengan memandang, fi taqsiri nafsih, pada taksir dirinya. Kita nih lagi memperhatiakan banyak banar kakurangan kita, aku di sini, di sini, di sini, dan hanya kita nang tahu. Urang baik sangka lawan kita, urang mangira kita demikian tingginya derajat di sisi Allah, lebih demikian takwanya, demikian ahli ibadahnya, demikian sampurnanya, itu anggapan urang. Nah, tetapi urang-urang baik itu adalah nang sibuk melihat di mana lagi kakurangan-kakurangannya. Nah, jadi ketika ada urang menyambati sebahagian daripada kakurangan kita, pian ni kaya ini, kaya ini, kaya ini, sambati urang ampat lima buting, sementara kita sendiri memperhatiakan 10 20 buting kakurangan kita. Jadi kada apa-apa aja, nah ikam sambat itu hanyar sadikit. Banyak lagi nang aku katahui kakuranganku lebih daripada itu. Itu kada maulah sarik jua jadinya tah. Faka'annahu kana masyghulan bin nazari fi taqsiri nafsih, dia itu sibuk memandang taksir, kakurangan dirinya, an, daripada diri kita nih masih kurang daripada apa, ayyattaqiyallaha haqqa tuqatih. Nah, jadi nang diukur napa? Yaitu Allah nih memerintah kita, bertakwalah kalian sebenar-benar takwa. Jadi urang nang alim tahu nang kaya apa sabenar-benar takwa dan tahu jua pulang bahwa diri saurang masih jauh banar. Jaka misalnya nang sabenar-benar takwa tadi poinnya 100. Ternyata imbah diperhatiakan saurang belum sampai 50 lagi. Ada nang mungkin hanyar 10, 20 haja, masih banyak dah lagi kakurangan 80 poin lagi hanyar sampai haqqa tuqatih. Jadi katika disambati urang kakurangan kita nang man-80 tadi, sambati urang ampat lima buting, ya kada apa-apa haja, aku tahu banyak pada itu lagi kakurangan aku, jadi tarima kasih ikam padahakan. Wa dzalika li jalalati qadrih, dan itu kada lain adalah karena kebesaran derajat sidin. Itu urang nang tabuka tadi tahu kakurangan. Jadi itulah istilah lah, istilah ulama nang ujar urang ilmu itu kaya banih, ilmu itu kaya padi, semakin berisi semakin menunduk. Maksudnya di antara pahamannya tu ilmu itu adalah menampakakan kakurangan kita. Jadi semakin kita beilmu, semakin kita mengaji, semakin kita katuju badadangar, semakin tahu kaina kakurangan kita, semakin melihat dosa-dosa kita. Hasilnya kita akan semakin merasa rendah. Hasilnya merasa hina. Nah, jadi ketika orang sudah menyambati kita macam-macam, kita kada emosi lagi, kada sarik lagi, bujur nang ikam sambati dasar itu kakuranganku, bahkan labih daripada itu. Wa qalat imra'atun li Malikin ibni Dinari. Berkata seorang perempuan bagi Malik bin Dinar. Nah, Malik bin Dinar ini seorang ulama besar jua, seorang wali Allah Ta'ala jua. Ada nang malah nang manyambati sidin bibinian pulang. Ujar bibinian ini tadi, "Ya murai." Kada alang-alang lagi nih lah lawan tuan guru besar. Wahai orang nang riya, orang nang kada ikhlas. Nya macam-macam lah kalakuan ulama tu, berdakwah, mambawai urang baibadatan, ya kalo lah. Cuma urang nang jahat sangka, sidin itu cuma mancari dunia banar haja, napakah nang dicari sidin, harta dan sebagainya. Padahal urang-urang nang bujur-bujur alim itu melaksanaakan perintah Allah, melaksanaakan suruhan Allah, mereka ikhlas, mereka kada maharap napa-apa daripada dunia. Nang baik harta, tahta, wanita, dan lain-lain kada ada maharapakan. Cuma biasanya urang nang kada ikhlas, urang nang belum sampai kepada tingkatan ikhlas, itu mangira urang-urang ikhlas kada ikhlas jua. Sebagaimana urang-urang nang ikhlas, inya akan selalu melihat urang lain ikhlas jua, walau ternyata urang kada ikhlas. Nah, jadi kebanyakan kita tuh menilai urang kaya diri kita. Urang baik akan selalu baik sangka kepada urang lain. Urang jahat selalu jahat sangka lawan urang lain. Inya maukur kaya dirinya saurang. Nah, ingatakan di situlah nang disebut al-mu'min mir'atul mu'min. Seseorang beriman itu cermin bagi urang beriman nang lain. Artinya ketika kita melihat seseorang, lalu kita menganggap jahat orang itu, itu kaya kita berdiri di muka cermin, lalu kita melihat jahat nang ada di muka cermin itu gambar diri kita saurang, bukan keadaan cerminnya. Tetapi kebalikannya, ketika kita melihat nang di muka cermin itu bagus, bersih, rapi, itu tanda diri kita saurang. Masalah cerminnya kada tantu. Nah, itu kita kada tahu apakah urang lain itu baik atau kada, itu urusan Allah. Tetapi kita bilanya terbiasa melihat urang lalu kita baik sangka, contohnya tadi, apapun nang dikerjakan urang, kita baik sangka bahwa urang itu ikhlas. Kan siapa-siapakah itu nang berbuat baik nih, contoh misalnya di masa wahini nah, di masa wahini pemerintah misalnya aja maadaakan napa vaksin misalnya aja ta. Amunnya urang jahat sangka tuh macam-macam tuh, gasan bacari duit banar aja tuh napa apa. Tetapi urang-urang nang baik kada, itu berarti pemerintah lagi memperhatiakan kaya apa supaya masyarakatnya segera sehat. Kan model kaya itu aja. Atau kaina ulama ada mengerjakan napa, baulah ini, baulah itu misalnya. Kan itu baik sangka aja, itu dalam rangka sidin supaya dakwahnya samakin napa ngarannya maju, supaya urang banyak nang samakin sadar, samakin insaf. Nah, tetapi kebalikannya tadi, urang nang jahat hatinya, nah, itu selalu aja jahat sangka, termasuk contoh nang kaya ini tadi nah. Lawan ulama besar aja mangiau ni, wahai urang nang riya, maka bahadapan pulang manyambati kaya itu tah. Sangkaannya benarnya sangkaan bahwa sidin ini riya, lalu disambat bahadapan. Kanapa maka sampai bahadapan? Itu karena kasasarikan sudah. Nah, demikian bencinya tah. Amun wahini mungkin kada berhadapan, di medsos lah ditulis ya kalo lah. Baulah video lalu dicaci maki, lalu kena videonya diupload. Nah, kaya itu ka YouTube, menyambati siapa, tuan guru siapa nang disambatinya. Nah, saurang padahal kaya itu diri saurang tuh. Cuma itulah tadi tuh gambaran. Cuma nang penting nah, nang penting napa nah? Kaya apa tanggapan ulama itu tadi ketika dicaci maki? Nah, ini nang parlu kita katahui, apakah sidin langsung ke kantor polisi mengaduakan, oh ini pencemaran nama baik. Nah, lihat supaya ditiru. Nah, kata kaya apa kelakuan ulama? Faqala ma arafani ghairuki. Kan itu aja. Itu aja nang dijawab sidin tah. Kadada imbah ini langsung sidin ka polisi mencari pengacara, kadada. Ini masuk napa ngarannya penghinaan, ini masuk pasal sekian, kadada. An ujar sidin, ma arafani ghairuki. Tidak ada yang mengenal aku sebenarnya kecuali engkau. An urang lain barataan mangira aku baik. Ikam aja nang tahu aku ni memang kada baik lagi. Aku ni masih ada lagi ria di dalam hati, belum ikhlas bujur lagi. An tarima kasih. An sampai kaya itu tah. Itu napa artinya? Faka'annahu. Nah, ini. Nya kan napa nang kaluar di muntung tadi, itulah nang ada di hati. Faka'annahu, maka seakan-akan beliau kana masyghulan, beliau sedang sibuk, bi ayyanfi, bahwa napa beliau itu membuangi, membersihkan, an nafsihi, daripada diri sidin, afatar riya'i, penyakit ria. Orang nang ikhlas, kaya itulah, orang nang ikhlas itu ada ketakutan bahwa dirinya kada ikhlas. Orang nang ikhlas itu ada ketakutan kalu-kalu aku balum ikhlas, terus berusaha untuk membujurakan ikhlasnya. Itulah orang nang ikhlas. An adapun orang nang ria, malah inya kada tahu bahwa dirinya ria. An kaya itu kesimpulannya tah. Kan ria itu salah satu sifat daripada munafik. Sifat daripada munafik. Nang kada karena Allah atau gawiannya tah. An itu orang munafik itu inya kada pernah sadar bahwa dirinya munafik. Tetapi orang-orang beriman bujur itulah nang selalu takut kalu-kalu dirinya munafik. An jadi lalu terus memperhatiakan ini tadi, masyghulan bi ayyanfiya an nafsihi afatar riya. Wa mungkiran, dan mengingkari, ala nafsihi ma yulqihi asyaitanu ilaihi. Dan beliau mengingkari atas diri sidin apa-apa yang dilontarkan akan dia oleh syaitan kepadanya. Napa artinya? Artinya kalau syaitan itu biasanya supaya maulah kita ujub. Jadi depan, oh pian ini sudah wali Allah Ta'ala, pian ini bersih, jangan hakun itu disambati orang macam-macam, sidin ditulak, sidin kada, sidin boleh jadi orang itu bujur. Dan boleh jadi ini peringatan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya aku lebih maurusi lagi masalah ria. An supaya membuangi, memperhatiakan lagi kalu-kalu ada ria nang halus-halus nang masih belum hilang. Falam yaghdab, maka tiada marah sidin, lima nusiba ilaihi, bagi apa-apa yang dinisbahkan orang kepadanya. Wasabba rajulun asy-Sya'bi. Nah, ini kasus nang lain lagi, nang kaberapa kah sudah ni lah. Tadi pertama Sayyidina Salman, nang kadua Ar-Rabi ibnu Khusaim, nang katiga Sayyidina Abu Bakar Siddiq, nah, nang keempat Malik bin Dinar, ya kalo lah. Jadi ini mungkin nang kalima sudah ni lah. Yaitu Asy-Sya'bi. Wasabba rajulun Asy-Sya'biyya faqala. Nah, dan mencaci maki jua oleh seorang laki-laki akan Sayyidina Asy-Sya'bi radhiyallahu an. Faqala, lalu ini jawaban sidin, in kunta shadiqan, apabila engkau benar, amunnya nang ikam sambati ni lawan aku itu dasar bujur, faghafarallahu li, mudah-mudahan Allah maampuni aku. Wa in kunta kadziban, apabila engkau dusta, artinya kada bujur, aku kada kaya itu, ikam sambati kaya itu, faghafarallahu laka, mudah-mudahan Allah mengampuni engkau. Nah, napa kira-kira ni nang ada di dalam hati sidin tah? Nah, bahwa manusia itu bisa haja salah, bisa aku nang salah, bisa ikam nang salah, tetapi ketahuilah kita ni ada baisian Tuhan nang Maha Pengampun. Amun aku nang salah, mudahan Allah ampuni aku. Amun ikam nang tasalah, mudahan Allah nang maampuni ikam. Nah, ini kasadaran tuh bahwa manusia tuh tempatnya salah. Jadi kita salah, ya mudahan diampuni. Kaya itulah jua ketika hamba nang lain salah, mudahan diampuni. Nah, jadi selesai permasalahan, kada usah kita nang mempunyai kemungkinan salah, bahkan boleh jadi kita ni badudua salah. Nah, lalu kita bahual merasa lebih baik daripada orang lain, kada pantas. Nah, sebagai hamba kita ada baisian Tuhan nang Maha Pengampun. Nah, mudah-mudahan Allah mengampuni kita bersama-sama. Fahadzihil aqawilu, maka perkataan-perkataan ini, nah, di dalam kasus nang lima macam ini tadi, nah, nang ada urang mancaci maki macam-macam, tetapi malah kadada nang sariknya saikung-ikung, kadada nang malapurakan ka polisi saikung-ikung. Jadi ini nyaman banar polisi jaka nang kaya ini nih. Kada tapi ada gawian. Nah, ada nang wayahini kan sibuk polisi nih, ini kena malapor, nang ini balas malapor pulang, kada batuntungan. Masalah napa-apakah, bakadang-kadang masalah nang kada penting, nang saling adu maaduakan. Ada urang bahari kaya ini cara mananggapinya tadi tah, dengan segala macam nang kena, amunnya timbangan kebaikanku lebih berat, maka kada papa aja pandiran ikam kada mangganggu. Amunnya timbangan kejahatanku nang lebih berat, maka aku lebih jahat daripada nang ikam sangkaakan. Nah, atau nang kaya nang terakhir ini tadi. Nah, amunnya ikam bujur berarti aku jahat, mudahan Allah maampuni. Amunnya kada bujur berarti ikam nang jahat, mudahan Allah maampuni ikam. Nah, seluruh perkataan ini dalatun, itu menjadi dalil menunjukkan fi zahir, pada zahirnya. Secara zahir banar aja nih, ala annahum lam yaghdabu. Itu sabuting anggapan kita atau karena kita kada tahu pang nang di dalam hati. An, cuma secara zahir, oh, berarti sidin kada sarik. Karena memang ada kemungkinan sarik tu ada. Tetapi kawa mengendalikan, jadi kada nampak lalu baucap tadi, lalu ucapan terkontrol, bisa. Tetapi bisa jadi dasar kada sarik tu bisa. Nah, jadi ada dua kemungkinan sebenarnya tuh. Jadi kita anggaplah secara zahir aja, buktinya tadi langsung menjawab dengan jawaban nang menunjukakan urang kada marah. Ala annahum lam yaghdabu, bahwasanya mereka tiada marah. Nah, seandainya tuh mereka dasar bujur kada marah, kenapa? Nah, jawabannya lisytighali qulubihim bimuhimmati dinihim. Nah, alasannya ini karena sibuk hati mereka itu dengan yang penting-penting di dalam urusan agama. Nah, seperti kaina urusan akhirat, kaya apakah aku nih, lebih berat timbangan kejahatan kah, lebih berat timbangan kebaikan kah? An, kemudian lagi kaya apakah kaina aku ini manyubarang titian siratal mustaqim? An, sampai juakah ka subarang atau tagugur? An, nang kakaitu nang dipikirakan. An, jadi sampai kada sampat lagi maurusi urusan nang caci maki urang tadi, sudah biarlah. An, bisa kaitu. Nah, tetapi wayahtamilu. Nah, ini tadi kemungkinan kaduanya tuh. Jadi kemungkinan pertama tadi dasar kada marah. Amunnya kada marah, napa? Oh, berarti hati mereka lebih sibuk dengan urusan yang lebih penting. Tetapi nang kadua, wayahtamilu ayyakuna dzalika qad atsara fi qulubihim. Tetapi boleh jadi seluruhnya itu mempengaruhi di dalam hati mereka, artinya marah jua. Tetapi walakinnahum lam yashtaghilu bihi, tetapi mereka tiada membimbangkan dengan ini, washtaghalu bima kana huwal aghlabu ala qulubihim, tetapi mereka membimbangkan dengan apa yang lebih menguasai, lebih mengerasi ala qulubihim, atas hati mereka. Jadi ada nang memang kada sarik, aku gasan apa maurusi nang kakaitu, baik aku maurus ini. Ada jua nang sarik jua, tetapi ada nang lebih penting. Ya sudahlah, biarlah aku tahan aja, aku lebih baik maurus ini, ini jauh lebih penting. An, walhasil sama aja tah, nang ianya kada malawan, kada membalas, kada melampiaskan. An, dan inilah nang dikahandaki pelajaran kita tu, supaya contoh-contoh nang ada tadi itu menjadi tuladan kita. An, kaina seandainya ada nang maulah kita sarik tadi, seperti baik perkataan urang, baik kalakuan urang, perbuatan urang, jangan sampai maulah kita emosi, lalu kita malawan, lalu kita membalas. An, handaklah kita tiru contoh-contoh nang di atas tadi. Alasannya apakah? Karena aku lebih maurusi nang ini, ini lebih penting. An, karena kita lebih maingatakan akhirat. An, karena kita ingat lawan Allah Ta'ala, an, dan lain-lain. Faidan, nah, lalu di antara kesimpulan, isytighalul qalbi, maka kalau begitu bimbangnya hati, bi ba'dil muhimmat, dengan sebahagian perkara nang lebih penting, la yab'udu, tiada jauh, ayyamna'a, bahwa itulah yang mencegah, haijanal ghadab, bergejolaknya marah. Nah, jadi ketika kita sibuk maurusi perkara nang penting, itulah nang maulah kita kada marah. Kanapa? Artinya pengaruhnya tu kada taparhatiakan kita atau memang kurang kita perhatiakan. Inda fawati ba'dil mahabi, ketika hilang sebahagian yang kita cintai. Maksudnya nang dicintai itu ya nama baik kita tadi dicaci maki urang, kita kada parduli. Oh, ini termasuk napa ngarannya, apa tadi ngarannya tah? Pencemaran nama baik. Oh, demikian pentingkah nama baik kita? Kada, ada jauh lebih penting daripada sakadar maurusi nama baik. Nah, nama baik tadi kadang-kadang parasaan kita banar haja jua. Amunnya kita dasar baik, ya disambati urang macam-macam, kada maulah randah darajat kita. Nah, kadang-kadang lah, kadang-kadang caci maki urang, fitnah dan sebagainya, itu bagi urang-urang baik, itu seperti api nang membakar kayu gaharu. Jadi kayu gaharu itu memang harum sudah, tetapi ketika dibakar itu malah lebih keluar lagi harumnya. Nah, jadi sebenarnya bukan menjatuhkan kita, perasaan kita benarnya nang kada tahu. Nah, itu malah kadang-kadang dengan dicaci maki urang tanpa harus kita melawan, itu kena timbul saurangnya. Jadi kadang-kadang itu malah jadi promosi gratis. Bagi wali-wali Allah tuh kebanyakannya kaya itu. Nah, nang pahabisannya maksud urang nang mencaci maki tadi menjatuhkan, malah inya nang jatuh, si wali tadi malah makin terkenal, sebenarnya makin mulia, makin dielu-elukan urang, nang mambila saling banyakan. Nah, malah inya kada tahu napa-apa, inya tarus lawan Allah. Nah, jaka anu baujung nang manyambati tadi haja nang ujung-ujungnya katulahan. Fa idzan yutasawwaru faqdul ghaizi. Maka kalau begitu memang tarupalah hilang kemarahan. Imma bisytighalil qalbi bimuhimmin, boleh jadi karena sibuk hati dengan sesuatu nang penting, au bi ghalabati nadharit tauhidi, atau memang karena ghalabah pandangan, ghalabah itu artinya mengerasi pandangan tauhid. Nah, jadi karena kekuatan pandangan tauhid. Nah, cuma nang ini kan disebut pada pengajian nang lalu tuh, nang kaya ini jarang-jarang terjadi. Jarang-jarang. Jadi ini barataannya nang jarang-jarang aja. Kada nang sabarataan kasus tuh, ini urang-urang nang istimewa, nang kawa mengalami nang kaya ini nah. Nah, nang sibuk hatinya, mun nang lain rata-rata ya kita emosi jua. Disambati urang macam-macam itu langsung habang jua muha, ya kalu lah, hati kita balaluan panas saja. Nah, itulah nang kebanyakan kita. Dan di sinilah tadi nang kita perlu latihan untuk mengendalikan marah. Au bisababin salis. Nah, jadi itu dua macam tadi lah. Imma bisytighalil qalbi bimuhimmin, itu satu, karena bimbang hati kita, sibuk hati kita dengan sesuatu nang penting. Jadi lalu kita kada marah. Kemudian nang kedua, bi ghalabati nadharit tauhid. Kita sedang fokus kepada tauhid, tauhidul af'al. Bahwa ini barataan Allah, di balik urang nang caci maki kita ini sebenarnya inya la haula wala quwata illa billah. Jadi ini Allah sebenarnya menggerakkan untuk mauji kesabaran kita. Jadi kita tanang-tanang aja, kada sarik lawan urang itu. Itu alat benar aja, alat daripada apa ngarannya? Daripada Allah. Dan Allah bukan sarik lawan kita, kada, ujian ini tanda cinta dari Allah, digarakakan Allah urang-urang jahil tadi untuk macam-macam kalakuannya nang kada nyaman. Nah, supaya bila inya kita sabar, maka makin naiklah derajat kita di sisi Allah. Itu ghalabatu nazari tauhid. Ada nang katiga. Nang katiga, au bisababin salisin, wa huwa an ya'lama, yaitu kita mengetahui, annallaha yuhibbu minhu, Allah itu cinta daripada kita, alla yaghtaza, bahwa kita tiada marah. Allah itu katuju kita ni kada pamarah. Bilanya ada urang tu kada panyarikan, itu disayangi banar oleh Allah. Makanya wali-wali Allah lah, wali-wali Allah nang nya wali ni tabagi dua. Nah, ada nang imbah tuha hanyar jadi wali, ada nang mulai kakanakan gitu. Nah, cuma secara umum wali-wali Allah Ta'ala itu sifat utamanya, nah, itu ma jabalallahu waliyan lahu illa bissakha wa husnil khuluq. Dua macam. Nang pertama, sifat wali-wali Allah tu pemurah. Nang kadua, tidak pemarah. Nah, jadi itu sifatnya. Jadi amun handak dua akhlak tu nang Allah paling katuju, napa? Urang pamurah, urang kada sayang di harta, nang katuju babagi-bagi, walau habis harta, katuju basadakah. Kemudian nang kedua, kaya apakah kalakuan urang kada mau sarik, kada panyarikan. Nah, jaka mulai di rumah tangga, bakakawanan, kaya itu bermasyarakat, sampai jadi atasan sekalipun tuh jadi atasan nang pemaaf, atasan nang lemah lembut. Itu tanda tuh. Nah, Allah katuju. Nah, ketika kita tahu bahwa Allah katuju dan kita handak dicintai oleh Allah, maka kita paksa diri kita untuk bersifat ini. Adapun wali tadinya memang sudah tabiat aslinya kaya itu. Kita nang kada wali berusaha memaksa diri kita supaya bersifat nang dua itu jua, supaya kita disayangi Allah jua. Ada mereka tadi memang sudah asli kekasih-kekasih Allah. Itu dijadiakan jabalallah ngarannya, dijadikan tabiat mereka mulai dalam parut, jar bahasa anu tuh, itu sudah katuju. Mulai kakanakan aja ini sudah katuju, ada baisian wadai, ada kawannya, panggalnya dua dibarinya. Ada kita malah ampun urang nang dirabuti, anu saurang kada hakun bagi, itu artinya kada jadi tabiat kita, cuma imbah sudah baakal, sudah mengaji, nah inilah dipaksa dilatih. Nah, dipaksa ketika ada babagi kita, ketika ada babagi, ada urang memerluakan jurung. Nah, kaya itu jua tadi, ada nang ini tadi panyarikan banar kita mulai lagi halus. Katuju banar sariki siapa haja, abah mama disariki jua lagi kada baakal. Nah, sampai seterusnya, tetapi sesudah kita paham bahwa berbahaya penyarikannya tah, urang nang pemarah itu akan mendapatkan marahnya Allah. Urang nang menahan marah itu akan disayangi jua oleh Allah, kada dimarahi jua oleh Allah. Sebagaimana kita menahan marah kepada orang lain, maka Allah pun akan menahan marahnya kepada kita. Nah, lalu kaya itulah tadi, lalu kita latih, kita paksa. Nah, itu nang katiga. Nah, ayya'lama annallaha yuhibbu minhu, Allah katuju daripada kita, alla yaghtadha, bahwa dia tiada pemarah. Fayutfi'u, maka padamlah syiddatu hubbihi lillah, maka memadamkan oleh bersangatan cintanya bagi Allah tadi, ghaizahu, akan kemarahannya. Nah, lalu karena itulah kawa kita menahan marah. Aku handak dicintai Allah. Jadi aku pun kada handak penyarikan. Aku indah disariki Allah. Wa dzalika ghairu muhalin, seluruhnya itu kada mustahil. Tetapi fi ahwalin nadiratin, keseluruhan katitiganya tuh itu pada keadaan-keadaan nang jarang-jarang. Artinya secara umum, secara umum marah itu tetap ada. Wa qad arafta bihadza, maka engkau ketahuilah daripada seluruh pelajaran ini, annat tariqa. Nah, lalu kita kembali kepada pelajaran awal. Kesimpulan daripada beberapa kesimpulan, bahwasanya cara lil khalasi, untuk menyelamatkan diri, melepaskan diri, min naril ghadabi, daripada api marah. Jadi sebenarnya marah diserupakan kepada api, itu adalah mahwu, menghapus, hubbid dunya, cinta kepada dunia, anil qalbi, daripada hati. Nah, ini adapun nang tadi itu bujur, nang tiga di atas tadi itu bujur, itu penyebab-penyebab marah jua, cuma itu jarang-jarang. Penyebab-penyebab hilang marah, tetapi itu jarang-jarang. Adapun nang untuk berkepanjangan supaya kita jangan panyarikan, kada lain adalah kembali kepada pelajaran awal, yaitu dihapus cinta kepada dunia. Karena cinta itulah nang maulah marah. Itu pelajaran terdahulu tuh. Artinya ketika sesuatu nang kita cintai lalu diambil urang, itulah nang maulah kita marah. Tetapi ketika kita sudah kada cinta lagi diambil urang, kita kada marah. Nah, jadi nang penting banar, jadi di sini kena nih ada sangkut paut lawan pelajaran nang lain. Kaya apa supaya jangan panyarikan, jangan dicintai dunia. Nah, karena jadi dunia tuh diambil urang kah, kita kada peduli lagi karena kita kada cinta. Nah, lalu timbul pertanyaan, kaya apa supaya jangan cinta lawan dunia? Nah, ini berarti kena kita pindah lagi kepada bab nang lain. Kitab kena masalah hubbud dunya. Wadzalika bima'rifati. Nah, kaya apa supaya jangan cinta lawan dunia? Dan itu dengan mengetahui afatid dunya, penyakit-penyakit dunia. Wa ghawailiha, dan segala bahaya-bahayanya, tipuan-tipuannya. Kama sayati, sebagaimana akan datang, fi kitab Dzammid Dunya, pada kitab celaan terhadap dunia. Ada kena antah sasudah ini atau satarusnya kena ada kitab masalah Zammid Dunya, mencela dunia atau membuangi penyakit hubbud dunya. Wa man akhraja, maka barang siapa mengeluarkan hubbal mazaya anil qalbi, cinta kepada kelebihan-kelebihan. Iyalah. Ya ilah. Hubbal mazaya anil qalbi. Takhallasa. Kelebihan-kelebihan adalah. Maka barang siapa Barang siapa mencintai, mengeluarkan hubbal mazaya anil qalbi, cinta kelebihan-kelebihan daripada dunia nih lah, nang labih-labih daripada dunia. Nang penting-pentingnya haja tadi tah, nang penting-penting tuh tiga macam, sandang, pangan, papan. Nah, itu ngarannya tuh lah. Untuk bahasa kita, sandang itu pakaian, pangan itu makanan, papan itu tempat tinggal. Nang lain daripada itu jangan dicintai lagi. Nya ada, alhamdulillah, nya hilang, innalillah. Nah, munnya kawa mambuangi cinta kepada nang labihan-labihan daripada keperluan tadi, takhallasa, maka dia akan bebas min aksari asbabil ghadab, daripada kebanyakan penyebab-penyebab marah. Wa ma la yumkinu mahwuhu, adapun nang kada mungkin kita hilangakan seperti tadi untuk sandang, pangan, papan tadi nang kada kawa kada tadi tuh. Itu gin nang pas-pasan haja jua lah, nang labihan daripada keperluan, walau sandang jua, walau papan jua, kada apa-apa, baju nang jarang-jarang dipakai jua, sapatu nang jarang-jarang tapakai jua, lalu misalnya hilang diambil urang, ah sudah, aku gin kada tapakai lagi jua. Jadi kada berataan jua tah. Yumkinu kasruhu, mungkin haja dihancurkan, wa tad'ifuhu, dilemahkan. An paling kada tadi dilemahkan. Fayad'ufu, maka menjadi lemah, al-ghadabu, marah itu, bisababihi, dengan sebabnya, wa yahunu daf'uhu, maka mudahlah menolaknya. Nas'alullaha husnat taufiq bilutfihi, dan kami memohon kepada Allah mudah-mudahan diberi taufik yang baik, bilutfihi, dengan kelemah lembutannya, wa karamihi, dengan kemurahannya. Innahu ala kulli syai'in qadir, karena sesungguhnya Allah Ta'ala kuasa atas segala sesuatu. Walhamdulillahi wahdah, segala puji kembali kepada Allah dengan sendirinya. Bayanul asbabil muhayyijati lil ghadabi. Sekarang kita memasuki judul berikutnya, yaitu penjelasan sebab-sebab yang menggerakkan bagi marah. Qad arafta, telah engkau ketahui, anna ilaja, bahwasanya untuk mengobati, untuk menyembuhkan, untuk mengatasi, kulli illatin, setiap penyakit, hasmu maddatiha. Hasmu itu qat'u, memutus, memotong. Memotong maddatiha, maddahnya, materinya. Wa izalati asbabiha, dan menghilangkan sabab-sababnya. Urang sakit kapala, datang ka dokter. Ulun, dokter, lawas sudah sakit kapala nah, babulan-bulan sudah. Langsung diberi dokter ubat sakit kapala lah? Kada. Kada langsung. Dipariksa macam-macam dahulu. Sampai dokter menemukan apa penyebab sakit kapalanya. Kaya itu tuh. Karena sakit kapala tuh macam-macam, kadang-kadang malah berkaitan lawan penyakit lain. Boleh jadi memang ada tumor di kapalanya, bisa pariksa kapalanya, di-scan, tapi bisa jua marga sakit gigi lalu taka kapala, bisa jua. Nah, bisa jua banyak permasalahan di rumah tangga, bisa jua malah sakit kapala, bisa jua banyak hutang, bisa jua. Walhasil napa, apakah penyebabnya, itulah dahulu nang dicari. Ketika sudah tadapat, nah, nang sababnya itulah nang diatasi. Nah, kaya itulah sekarang kita masuk kepada pelajaran kita. Marah itu macam-macam penyebabnya. Urang panyarikan tuh bukan sekadar itu panyarikan satu penyakit, nah, tetapi ada pembangkitnya. Nah, ini nang ngaran al-muhayyijah. Fala budda wa izalati asbabiha, fala budda min ma'rifati asbabil ghadab, maka tidak boleh tidak daripada mengetahui sebab-sebab marah. Nah, supaya kaina kita buangi penyebab-penyebabnya ini sehingga kita ampih pamarah. Wa qad qala Yahya li Isa alaihimassalam, dan berkata Nabi Yahya bagi Nabi Isa alaihimassalam. Nah, jadi Nabi Yahya ini kan tatuha, tatuha lah sedikit daripada, wallahualam, saumuran aja lah, kurang labih aja tu lah, walaupun saikung kamanakan, saikung mamarina. Siti Maryam itu basapupu sakali lawan Nabi Yahya. Nah, sementara Nabi Isa anak Siti Maryam. Nah, jadi ini dua orang nabi, cuma dua orang nabi ini anu sifatnya sangat berbeda, sangat bertolak belakang. Nah, antara sifat Nabi Isa lawan Nabi Yahya. Nabi Yahya itu banyak khaufnya. Nah, adapun Nabi Isa itu nang menonjol rajanya itu di antaranya tah. Tapi barataan urang mulia. Bahkan sampai di langit ini dikumpulakan Allah. Ketika Nabi kita Isra Mi'raj itu takumpul badudua tu di langit nang kadua. Di langit pertama Nabi Adam, langit nang kadua Nabi Isa lawan Nabi Yahya. Jadi ini ujar Nabi Yahya ini betakun lawan Nabi Isa, "Ayyu syai'in asyaddu?" Ini pertanyaannya, apa sesuatu yang paling berat? Nang paling berat tu apa? Nah, ini umum banar pertanyaannya nih lah, bisa aja dijawab gunung. Bisa jua anu kesedihan, bisa jua macam-macam nih lah. Sakalinya napa jawabannya? Qala ghadabullah. Oh, ini jawabannya nang paling hebat dari jawaban Nabi Isa nih. Sesuatu nang paling berat tu apa? Jawabannya kemarahan Allah, kemurkaan Allah. Itu nang paling berat. Lalu disambung lagi pertanyaannya oleh Nabi Yahya, "Fama yuqarribu min ghadabillah?" Apa yang mendekatkan orang daripada kemarahan Allah tadi? Qala an taghdaba. Engkau marah. Nah, jadi di sini tadi kaitannya tuh. Nah, paling berat itu adalah dimarahi Allah. Adapun saduniaan tuh orang sarik lawan kita, Allah sayang, kada peduli, kada apa-apa. Tetapi saduniaan sayang lawan kita, tapi Allah sarik, tuh nang kita kada katahanan lagi tuh. Jadi nang paling kita takuti jangan sampai Allah sarik lawan kita, Allah marah lawan kita. Nah, lalu apa nang membawa orang nih jadi sampai kepada kemurkaan Allah? Karena sifat kita sendiri pamarah, itu nang paling laju membawa orang. Walaupun secara umum seluruh maksiat, seluruh kejahatan itu membawa kemurkaan Allah, tetapi ini nang paling menonjol nih di antara itu napa? Kita sudah panyarikan jua. Maka berarti kita dekat banar kepada kemarahan Allah. Qala. Makanya lah kemarahan Allah itu dinyataakan kaya itu tuh dengan baulah api neraka. Jadi urang-urang nang dimarahi Allah, nang dimurkai Allah, kena dibuatnya di dalam api neraka. Jadi ketika kita pemarah itu seakan-akan api itu sudah ada di dalam diri kita, seakan-akan kita itu identik dengan api neraka sudah. Nah, makanya itu kan syaitan, sifat syaitan itu nang diulah daripada api. Al-ghadabu minasyaitan, ujar Nabi, marah itu daripada syaitan. Syaitan itu daripada api. Maka apabila kamu marah, segera berudu. Lalu pertanyaan berikutnya lagi, qala fama yubdil ghadaba wa ma yumbituh. Apa yang menampakkan marah, menimbulkan marah dan yang menumbuhkan marah? Qala Isa, maka dijawab oleh Nabi Isa, al-kibru wal fakhru wat ta'azzuzu wal hamiyatu. Al-kibru takabur, itu nang bisa menimbulkan marah. Al-fakhru berbangga-bangga, at-ta'azzuz merasa mulia, al-himyah, napa himyah itu fanatik, ta'assub. Wal asbabul muhayyijatu, sebab-sebab yang menggerakkan, membangkitkan lil ghadabi. Nah, lalu kembali kepada Imam Ghazali pulang nih. Lalu ujar Imam Ghazali, sebab-sebab nang membangkitkan marah hiya. Nah, kalau Imam Ghazali ini lalu dikumpulakan itu tadi contoh salah satu daripada kisah an menyebut, cuma itu belum lengkap lagi nang ujar Nabi Isa tadi ta. Imam Ghazali ini ditambah lagi sumber-sumber di lain-lain, dikumpulakan sidin kesimpulannya. An, penyebab nang membangkitkan marah itu yaitu nomor satu, az-zahwu. Arti az-zahwu sama al-kibru, sombong. Nang kadua al-ujbu. Nah, itu ujub. Ujub itu bangga dengan diri. Kemudian nang katiga al-mizahu. Nah, mizah itu bercanda, bagaya. Kemudian nang keempat al-hazlu. Al-hazlu itu perbuatan, perkataan sia-sia. Perkataan sia-sia. Perkataan tidak serius. Nomor lima, al-haz'u. Al-haz'u itu istihza. Napa? Istihza itu menghina. Nomor enam, at-ta'yiru. Kurang lebih aja sebujurnya telah mencela. Ya Allah, ta'yir itu menyebutkan aib, menyebutkan aib orang lain. Nomor tujuh, al-mumaratu. Al-mumaratu itu napa ngarannya, mumarat, mira, mira itu berdebat. Al-mudaddatu, berlawan-lawanan. Al-ghadru, berkhianat atau menipu. Nomor sembilan berarti itulah. Nomor 10, wa syiddatul hirsi ala fudulil mali wal jah. Bersangatan tamak terhadap yang lebih daripada harta dan jabatan dan kemegahan. Nah, 10 macam. Wahia, nang 10 macam ini, bi ajma'iha, keseluruhannya, akhlaqun radi'atun. Itu seluruhnya adalah akhlak-akhlak yang hina, mazmumatun, tercela, syar'an, secara syariat. Wala khalasa minal ghadabi, dan tiada bisa berlepas daripada marah, ma'a baqa'i hadzil asbabi, beserta dengan berkekalan sabab-sabab ini. Selama nang 10 ini masih diharagu, masih diingu, kada dibuangi, selama itu kita masih pemarah. An, fala budda min izalati hadzil asbab bi adaddiha, maka tiada boleh tidak daripada membuangi sabab-sabab nang 10 ini bi adaddiha, dengan lawan-lawannya makalahan. Nah. Fayambaghi an tumita zahwa bit tawadhu. Nah, maka nang pertama tadi az-zahwu kan artinya takabur. Maka contohnya hilangakanlah sifat takabur itu dengan tawadhu. Nah, dan seterusnya. Nah, situ aja lah kayaknya sambungannya, insyaallah kita sambung. Fayambaghi an tumita zahwa bit tawadhu'i. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan apa nang kita pelajari pada hari ini menjadi ilmu nang bermanfaat di dalam hati kita. Mudah-mudahan kita ditolong Allah dengan taufik hidayahnya kawa mengamalkan ilmu nang diberikannya dengan ikhlas, dengan istiqamah. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan wabah, bala, penyakit dan lain-lain segera diangkat oleh Allah dari negeri kita khususnya dan dari negeri kaum muslimin pada umumnya. Mudah-mudahan kita diselamatkan Allah daripadanya. Saudara-saudara kita nang lagi sakit, mudah-mudahan disembuhkan oleh Allah dengan segera. Nang meninggal dunia, mudah-mudahan diampuni Allah segala dosa dan kesalahannya, diterima Allah segala amal baik dan segala amal ibadahnya. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyat wa ala kulli niyatin shalih ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana. Allahumma anfa'na bima 'allamtana. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillah ala kulli hal. Na'udzubillah min ahwali ahlin nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba kulli amalin yuqarribuna ila hubbik. اللهم استر عيوب معلمينا عنا ولا تذهب ببركات علومهم عنا. اللهم إنا نسألك الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات. اللهم بحق الفاتحة وسر الفاتحة وكرامة الفاتحة فرج الهم وكاشف الغم، يا من لعباده يغفر ويرحم. اللهم ادفع وارفع واصرف عنا وعن المسلمين البلاء والغلاء والوباء والقحط والجور والظلم والفتن والفحشاء والمنكرات والسيوف المختلفة والشدائد والمحن، ما ظهر منها وما بطن، وسوء الخاتمة عن بلدنا هذا خاصة عن بلد المسلمين جميعا عامة برحمتك يا أرحم الراحمين. ارحمنا يا الله يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. إن شاء الله.